Rem tham ponchayat chongbarini bagwi 17 Golagatini gram ponchayat tongmani kaitham ponchayat, Jarul Basai, Srinagar, Kanchanmala, kaitham gram ponchayat chongbarini bagwi 17 Golagati Tipra Motha borokni nomination bwlai joma riwi laikha Dugli RD block o batainai rokni bagwi rem tham ponchayat chongbari o Tipra Mothani batainai rokno twi candidate rokno twi baksa khe Tipra Mothani bana twi lai Tipra Mothani adong rok tei batainai rok. Swrang salo Jarul Basaini khorok chuku candidate borokni nomination joma riwi laikha. Bwskangni 18 tarikh o Srinagar ni bagwi joma rwlainai tei Kanchanmala ni bo khorok tham hwnwi Jarul Basaini nomination joma rwnai sai khna rikha. Tipra Mothani adong rok nomination rimani salo Dugli RD block o thangwi borokni kokrokno borok sai khna rikha koktwma thumnairokni bwskango. Media person rokno hambai. Chwng tini chini 17 Golagatini je gram ponchayat, je gram ponchayat tongmani, bises khlaiwi je tinta, Jarul Basai, Srinagar, hwnkhe tai Kanchanmala. Hwnkhe chwng o je gram ponchayat o chwng puilano chwng decision namani, chini Tipra Mothani wngwi chwng batainai hwnwi. Abono tini chini prarthi rokno tubui chwng o jaga o nomination submit khlaina phailaimani. Hwnkhe chwng tini Jarul Basaini chwng joma rwkha, total noi jona, noi jona candidate joma rwkha. Hwnkhe Srinagarni hwnkhe chwng tini rimaliya, Srinagarni next time 18 tarikh o rwna hwnwi chwng decision nalaikha. Hwnkhe Kanchanmalani khe tin jona. Hwnkhe tei seat bari mano, chwng rwna hwnwi chwng uansugwi tongo, hoito bo khwna to holiday hwnwi khwnao, khwna riya khe chwng next day o chwng rwnai. Ta kaisa swngna muchungma hai. Srinagar এবং কাঞ্চনমালা, এই তিনটে পঞ্চায়েতে আমরা আজকে আসন্ন পঞ্চায়েত নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করতে যাইতেছি। সবাই জানেন, আমাদের বুবাগ্রা সবার জন্যই কথা বলে এবং বিশেষ করে অধিকার নিয়েই ওনার মূল বক্তব্য। সেই দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে ওনার নেতৃত্বেই আমরা আজকে দুগলি আরডি ব্লকে নমিনেশন দাখিল করতে যাইতেছি। তো আমরা মনে করি আমাদের যে পঞ্চায়েত, আমাদের বিশ্বাস, বুবাগ্রার বিশ্বাস, আমরা জয়যুক্ত লাভ করব এবং সাধারণ মানুষের যে অধিকার নিয়ে আমরা তুলে ধরব এবং যথাসময়ে আমরা কাজ করব, ওই আত্মবিশ্বাস নিয়ে আমাদের এই আগমন। কতজন আপনার আজকে জমা দিয়েছে? আজকে আমাদের টোটাল 16টা সিটের মধ্যে আমরা অংশগ্রহণ করতে যাচ্ছি। আপনার নাম? আমার নাম বিজন দেববর্মা, 17 গোলাঘাটি working committee president. Chwng Golagati Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Dugli RD block o chwng tinta ponchayat tini nomination dakhil khainani thangwi tonglaio. Chini asa borsa tongo, chini bubagrani pura asta biswas. Chwng o ponchayat nirbachono chwng joyjukto lab khainai ebong bubagrani je borokni odhikar tei je lorai, abo jati, upojati, jonojati nirbishesheno chwng abo nogo nogo pusugwi manai. O lokhono naisigwino chwng chini bubagra bai dagijakno chwng tini ponchayat nirbachonno lorai khainani digi chwng Dugli RD block o nomination dakhil khainani thangwi tongo. Bo jaga ni, bo jaga. Chwng omo Golagati Bidhan Sabha khopjak Anandanagar ni simi thangwi tongo chwng. Kanchumala, Jarulbasai tai Srinagar ponchayat milwi chwng tini nomination dakhil khaina Dugli RD block o. Hambai. Chwng Golagati Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Dugli RD block o chwng tinta ponchayat tini nomination dakhil khainani thangwi tonglaio. Chini asa borsa tongo, chini bubagrani pura asta biswas. Chwng o ponchayat nirbachono chwng joyjukto lab khainai ebong bubagrani je borokni odhikar tei je lorai, abo jati, upojati, jonojati nirbishesheno chwng abo nogo nogo pusugwi manai. O lokhono naisigwino chwng chini bubagra bai dagijakno chwng tini ponchayat nirbachonno lorai khainani digi chwng Dugli RD block o nomination dakhil khainani thangwi tongo. Bo jaga ni, bo jaga. Chwng omo Golagati Bidhan Sabha khopjak Anandanagar ni simi thangwi tongo chwng. Kanchumala, Jarulbasai tai Srinagar ponchayat milwi chwng tini nomination dakhil khaina Dugli RD block o.